phooj ywg mov thiab tshua sawv daws na. Qhov no kuv los mus tham txog ib qho tshuaj uas zoo chaw mov los paug los ntawm tej kev sib kis, kev ua plees ua yi, kev sib tham tej ntawd na. Qhov no mas yog li tias thaum twg yus kis tus mob no lawm no ces nws ua rau yus qhov chaw mov ntawd nws muaj muaj ib co paug los, ces mob ntev ces nws kuj yuav ua rau uas yus tej nqaij ntawd nws tsis zoo thiab, muaj ib co kua dawb dawb hauv tawm los mus na. Yog tias leej twg ho muaj qhov teeb meem ntawm no no ces nej mus siv cov tshuaj nyob rau hauv no. Tsob nrauj hauv no los tias tsob tshuaj hauv no mas peb hu ua nplooj npais no na, tshuaj nplooj npais no. Ces nws thiaj li ua ib co nplooj uas nws txaij txaij muaj ntsis zoo li es tus nplooj npais tsawv tsawv thiab. Ces tus tshuaj ntawm no mas yog ib tug uas sawv daws nyiam cog rau tej qab vaj tsib taug. Thaum ntej yus kuj tsis paub, yus kuj xav tias ntshe yog nroj xwb no, tab sis nws kuj muaj ntau yam zoo kawg nkaus li. Nws kuj yog ib hom uas nws tsis siab heev, tab sis mas nws kuj ciaj yooj yim, yog tias nyob rau tej qho chaw noo noo xwb ces nws yeej ciaj lawm, nws ciaj zoo kawg nkaus li. Thaum no ces nej mus muab cov tshuaj ntawm no, qhov no mas siv li ntawm uas ob txhais tes tej ntawd, los yog li ntawm uas 100 ka las ntawd na. Yus muab coj los luj es 100 ka las los yog uas li ntawm ib khij ntawd, rau qhov tias 1 kis lus ka las no mas nws muaj 10 ka las, muaj 1000 ka las, ces 100 no ces nws nyob ntawm ib khij. Ces thaum no nej mus rau cov dej no, cov dej no ces siv cov tais nrab uas sawv daws nyiam daus mov es loj tsawv ntawd, daus zaub daus mov ntawd na, cov ntawd li peb tais na. Ces siv cov dej peb tais ntawd ces coj mus rhaub rau hauv lub lauj kaub ces, tab sis mas ho txhob ua rhaub, txhob rau taws loj loj heev thiab na, es rau kom nws loj tsis tsawv ntawd, kom txhob loj loj heev thiab txhob me me heev thiab. Ua li no ces thaum twg npau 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 ntev ntev heev, tso kom npau ntev ntev heev na. Ces thaum uas nws tshuav li ib tais ntawd lawm no ces nej mam li muab coj los cia haus na. Ib zaug no ces kuj haus li ntawd uas ib nrab khob, los yog tias li ntawd ib khob tej ntawd, ib hnub no haus ob zaug. Ua li no ces nws kuj yuav ua rau tus mob ntawm no nws zoo yog tias yus ntxim thiab. Nco qab ntsoov yog tias leej twg ho muaj qhov teeb meem ntawm no no los ho muab coj mus siv seb puas tau txiaj ntsig li cas na thiab puas ntxim li cas. Ces txog ntawm qhov tshuaj ntawm no ces kuv muab coj los tham li no xwb, es kuv muab ib qho uas yuav tau ceev faj coj los mus tham tso tom kawg ntawm no. Yog tias leej twg ho twb pom lawm no kuj txhob xav li cas thiab na. Cov tib neeg uas lub cev ntawd tsis tshua muaj zog los yog tias qaug qaug zog, daj daj ntseg tsis los plhu ntawd, noj mov tsis qab, los yog cov neeg uas nyiam nyiam tsaus muag es lub cev tsis zoo ntawd, hais yooj yim tias cov neeg uas tsis muaj zog no na, cov no no ces txhob siv tsob tshuaj ntawm no na. Ho dhau ntawm qhov no lawm, cov poj niam uas muaj me nyuam nyob rau hauv plab, los yog tias tseem muaj me nyuam nyob rau hauv plab tsis tau yug ntawd no ces tau uas ceev faj tau txhob siv tsob tshuaj ntawm no, thiaj li yuav tsis muaj qhov teeb meem rau nej. Es thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab zoo xwb.